Kogono tongo, aluk bosta thaisao aluk twisa soka hwnkhe twrwk twrwk o je bosta bisingni aluk kaham tongmani bebakno sogwi nosto wngwi thangbaio. O kerang kothoma baino chini langma bo gwdaljak kwbangmano. Chwng siklarok hwnkhe ba nwng poriwi tongphuru nijini pal hamya khoroksa manjakha hwnkhe bini loi nukte nukte swrwngya hinphano kisi chale swrwngjak twi wngwi paithago chini imang nosto wngwi thango. Kaijakjakrok hwnkhe ba tai khoroksa gana gana tonglaithani, tai khoroksa nukhungni borok, borok hamya manjakha hwnkhe bini o raidano swrwngte swrwngte paithago bini loi swrwngjak twi wngwi nini mwkhang sokchajak twi wng thango. A bagwino tabuk kwbangma nukjagwi tongo. Chwla borok kaham hwnwi kaijagwi paimani yagulo phano baksa khe ba samung hamyao gwdalwi drug chawi rogo bihik bwsano jai khlaiyani bai paithago nukhung bai thangmarok nugo. Oboni yagulo bihik bwsa birman manwi watwi nokbar phaiwi topherengsa bothop kobonwi uri thangwi buma birman nangmani hai khlaiwi. Abo hai khlaino tabuk baksa baksa nukhungo birman nangwi tongo. Baksa baksa kaiba hamjagwi kaijak laiwi bwsa khoroksa wngwi, khoroksa khoroknwi wngwi paimani yagulo bwsai samungo thangsani bihik bwsaino khogwi samung sitra tangwi tongnaibo tongo. Abo kwbwi kok. Baksa baksa borok tini ani o kokthaino khwnawi jolijagwi mano, phiya obo kubui. Kwbangmani nukhung, kwbangma borokni nukhungno obo hai khlaiwi orai porai wngwi bai thangmani chwng nugo. Kwbangma borokno kwbangma imang nugwi kaijak lai phuru nukhung khalaimani. Phiyaba kogono tongo. Watwi phai phuru simi mwkhwrarok watwi manjak phuru nok tangnani muitu manjago, satung tungkha hwnkhe khwna tangsiwano hwnwi nok tangya pogwi thangmani hai. Nok tangnani hwnkhe thinangno uansugwi chenchu bothop tangtwi khlaiwi nokno tangdi. Watwi nokbar phai kobon tongbo o bothop choi kwlai thangya jak. Tini o kokno ma samani khe obo hai se. Nwng samung hamya lamao thangwi tongphuru tai khoroksano bo nwng sotonwi tlangnani ta naidi. Samung hamya tangnani swkang uansugwi naidi, nini uklogo sai sai borok tongo, nini o loino swrwngnai. Nwng tini samung hamya lamao tangwi, nwng samung hamya lama chongwi nawi nwng o samung hamyano khlaikha hinkhe, paithago nini bwsa, bwsai, buma, bupha, bongni mwkhang tismo siljak hai khlaiwi o swngcharo khorang mwkhang tisawi lukurokni bwskango thangwi lukurok bai kok sanani phan tongglak. Ta uansuk di je rang puisa kwrwini bagwi obo hai lama hamya himbo, obo haini bagwi ang o lama hamya ma himbo, tongthokni bagwi ma himbo hwnwi obo ta uansuk di. Phiyaba nwng thwi thangmani yagulo nini o majra, nini bwsa bwtwini sago poja ma ruchunai. Abono sanani muchungo tongthogwi tongdi, naithogwi tongdi, o swngchar bai mwchangwi tongdi. Ani kokthaino chajak kha hwnkhe norok ano support khlai di, norokni khachuksa ang Daniel Debbarma, norokni bagwi teibo obo hai nangkukmani mangpili ang tubui phainai, tinini bagwi amswkno situng, hambai.